Kwi inut Virginie Michel ehnakatukuun. Nanape Pipin-Fontaine ehnakatauntsia. Tuinmakuti inu tsatsipetta inu ahupashnaman imun. Nimiki nin tan kapet ehuawitsitihiatu te hat tuasimatki nanape mun te kapet ishpaniatu te tikuatsatsa tsikitatno. Akun mui inu mui utnakan tepihmuan mui inu tsishmanashtanitsa tsatsipet uawitsian inu, mak tsatsipet shutsatishkuan, te tsikuan ishpan hat utuasim. Miamni tamuk tsikuan inu ankanushtat kami tsikuan unankema shkutapunua. Eknintsa namahitsititi ma Facebook. Tsatsipet kenin hutsatishkukouten inutsa. Tsenut nuikehmota inu ehantsishketan mun nu man hat utuasimuo. Ukuniwet ken tuinmakuti tsikitatno inu tsatsi inu kenin ahupashnaman imun. Akun keitako ehetsa, akun tsepshishi tapatsamuiantsa. Moshketsa tsiwitmanlo inu tapuitmupan mui nu nakuas tsatsi tapatsamuian mui tsatsi ahupashnaman imun tsikitatno. Akuntsa nakuas inu kewinanmikakupan kami tsikuan unan tsikitatno. Ke inu putut tsikuan inu sentamanushkat ke put tsikuan tenashtuapatman tsikitatno. Muknimi tsek metenmantsa inu hash kataki papantsa hash namashtahitsikun. Tante tsikitatnotsa mashtakatak hash tikuts tuasimnota inu kami tsikuan ke pumukni nin ehnakuahian tsikitatno. Ke tsikitatnotsa nime pesentamantsa hash katak papatnihan. Tante put tsikuan inu nashtuapatmante. Ishpanushkatsa te nakapat tan uapatmuan ukatsipehim ehnakuanan pukunayanu. Tane kuitat tuasim tatatihan tsikuan ishpan tatatihantsa ke matuatman. Temia atam tsemtu te puatatita niuan tsikuan ishpan tsikitatno ishitsian. Ke ehantuenmuk tsemtu itsi tsikuan inushtat tuasim tante tane kuitat. Katta uapataku te anamuhun nitsat. Katta tatnak pek napishkun nu nanapem tsikitatno. Tante aha epapanu taniuan itatihian ne nakuas. Akun pekutsiho ke ishpan tsikitatno akun ishpanuten tsikuantsa tsuapu ke inu. Kuitak nanapem kanutsi kitak kamukni hat nimiot kitak. Ah, natsenten, natsenten tsishtatian akuhiutsuap. Kueshtatian akuhiutsuap. Ken tuentamakuian inu nimenu hash umutuinahitsin. Tante tsitahumian, wen tsiuawitsit, put tsikuan tenashtuapatman. Matuetuko nuitsiwan, nuitsiwan, akun mui kumu ishpan nahitsin, nahitsiuk tuasim te hattat. Ke matuetutne akuhiutsuap ke tukuian inu hash, hash, hash temtsiu tsikitsi inu tsiu, maat kitak. Tsiuet tuasim, ko tsikushkitsipnu. Pusenmanu te tsikuan epapampan inusit kitak. Nitsentamuan tsikuan te umukuat etakuanan. Ke hatontsen takuanahatsa tsikitatno inu kuatno hupatetat, etapunesh was, tsisihu maat. Tsi inu nanakawi tsitsi witak tsikuan kapet utnak. Atsikukuetsmek to. Atsikukuetsmek nitsenten to. Tsahuamatno te telefon to. Nakun, shtatet, kukuetsman. Ehei, tanke witmakuian tsikuan ehatakuanan te umukuatsa. Akun, natsenten isihuean, maat, tsitsi tsiuet nitnat, natsenten tsipitakian la tepitsi. Natsenten utam niyishkupan tsikitatno. Uha namiuhu kenin huk mashtamanoatahuk la tepitsi tsitsipet pitset taniuan. Muk tentetitsa etatutsa katshapnu kashtsi kashnaman le service pitepnik la tepitsi tsikitatno. Akun ke inu matuetua, nu tamne te ke tsatshawan ite watsat kakunenmanatu, te uhutshkat wahat itatu, makne te itatu ite tsikitatno ite pekumu kunenmanutsen watsat. Kawawishtan ke pampanian was. Matuintan matsententsa, nikatenten, nushtuenten, nahitsin tsikitatno. Katapetuten nakatako kenin tuasimat. Nashtamatsin moni te itsi kunenman, muk tatatihan, iukomoyan. Muemuat, nukuihumatuan tuasim. Nakatshuayo, amuatui nakatshuayo. Mukute, tsi kashnake inu, tsi uawitsian, apashukush, tsuk, nakanashkamuk. Usham nikakua tani-issa achamak nittamukutun pumassanman nime-ishnakuat esh-apapamipanitshish kuashtakuan, pikuanukun nu te-wasuuyat, pikuanukun te-omatnenitshikan. Tamatshet tshikuan mian la schizophrénie tshuk patshinut, matshet nu apamatitshi ki-itatinau l'anxiété, mishtakuatak tshi-ish-tatikut nu ka-amitshikonnan tsa. Nin tatatishiti tsa, nuttam naku-kutshipantan, muk ishpash tshi-kutshipantan, ashka uehampian tshi ki-itatinau. Uetshisihueyan, uehampian mian me-itatukuat, tshi-mashta pikuanukut ninu shtuassimnut, nuash tshuk naput tshi ki-itatinau tsa. Akuan, kiawa-wishtan ki-itatiat, tamatshet utun wentshentsishkut tshi ki-itatinau, te-ishpash ne utun nametayat utun tshi ki-itatinau tsa. Kamuk ne takuanishkuessat, takuanahat tshi ki-itatinau, ne te-kawa-witshiuhat, nitshewasat, nuash ne te. Ke-isihueyan nin tsa, te-kawa-wishtan nitayan tsa. Tshi-witmatinau tshikuan ta, nuttam u te-ishpash mamu etayau ke-itakau tsa. Muetsin, le juge ke nitshe nuttam etat ke muetsin atipitsi. Nin nishemtun naminikuti nu wassa. Nin nu naminikuti tshi-pet tautnamuk ke ne utaumau kateua ke-itakau tsa. Tshi-nituenmatinau tshikuan ke-itakau. Putta u te-nipan anipun ke-itakau tsina, nattam u namanitutuati tuassimat, nattam u nitatin te tshikuan wishpanat utaniunuat. Pekuhu tshikuan nenituenmatukut ke-itakau. Muetekup me-itayan, kauitan te nu takuat tshi-tayuk, te-eukaumauyan. Up me-tayuk, tshikamanapanu ke-itakau tsina. Kauitan wihuttanuk, miam nika eka-manihit, eka-manihiyan utun eukaumauyan, musham tashpatenmatihan inuyan ke-itakau tsa. Ke nenituassim ke-itak, pu apmuk ne te-kakunenmanat tuassat te-itipikumu ke-itak. Nananituenten tshi-ish-wawitshian tuassim, miam inut esh-wawitsiat u tuassimu ke-itakau. Takuan pekuhu ne centre u te-tsinan u te-niuhan tshi-tematinau, u te au Québec tshi ki-itatinau. Akuan ne inan ne te takuan chez les Mi'kmaq. Akuan te-nanituentaman ta. Ke namiun ne tshinu tshi-pet nauhunmuk tshi-itak ne te-pikumu tshi ki-itateu, usham uehamautihun ante uetnak nuttam maat ke-itakau. Tshi-nituenmatinau tshi-pet mahatimuk ne mahekanian ta. Nas nuiten kwish ki-itatinau. Usham kawitak uen kwish wikehmau tshi ki-itatinau tsa, win atipitsi utnam. Win atipitsi tshuk inu nauhunnam tan tshi-ish-tatimatsh tuassim. Win tshuk atipitsi inu nutsentamuhan ashka minutsin uekaumauin. Muk nin tsa manuitmuatit. Ta, tshikuan tshi-tutmash tuassim pantukun esh-nakatitau ishpan. Nash tshi-ish-nitautnau tuassat ta. Tsin pu peku-ish-nitautnat ke-itak tsin ta. Kauipit namiutsin u te-tshipet shkuatmuin tshi-ish-nitautnau, usham anakatsenten tan tshi-itian tu-itat tuassim pan te-itautna. Tsa muette shpatenam te-hat ni ke-itak tsa tsi ne shapatuepan wipat. Niuhamanashtan tsa tshike tsa tshi-pet tsa tshane te-nituassim tshi ki-itatinau. Ne te-kamat, ne te les Mi'kmaq nu kunentamut un centre de guérison tshi ki-itatinau tsa, ne la vision holistique ne inan taseshtuanu tshi ki-itatinau, matnenitshikan, esh-mamatnenitak, te-ute tshi ki-itatinau, ke nime nu nuttam uyat tsa tshi-ishpatentak, ke nime nu utapueyentamun. Ne nu nuttam inu esh-tapueyentak, ueshma sheshikan pekutau nuttam tshi-esh-mamatnenitenau, nime utun inuyak tshi ki-itatinau, esh-tapahaniak tsa. Tapue ke tshi-tapueyan nime, eitentaman ne te tsa tshi-pet wipat tsa tshauan. Ne te nakatan ta, ayapat nukayat tsa patsi nashkapanianun ta, tsa tsi ne tutun nukayat ta inu nahuk utun itatitihutun ta tsa. Une wetsa, inu tatatihan nin tsa, wikehmau esh-anitshikap ne nu. Eanamut utun te-witsha tshi ki-itatinau tuassim tsa, nuttam tatapan esh-nakuan ne famille, tapan wikehmau, tapan ewas, tapan man ne napiu ke nitshe katakat tshi ki-itatinau, anaman, anaman, tsa tsi mutsam tshi-itapmak shtuassim, nahuk esh-tatitish, it esh-shatat. Akuan ne nin uet, nut ne te tepihmuan, ke tshi-kwitmatinau mashkuapan, mashkuapan, tsheka nitakuahati tshi ki-itatinau. Te utun ne mashtakuhun utun kwitanuan ne kapatshanuauen tshi ki-itatinau te-omatnenitshikan tsa. Ishpash ne inu kapet ta inu mamahikuyan, omatnenitshikakuyan tshi ki-itatinau. Kiko ne tsi kitano nuhu tsi ti-ishkot, wi-ikehmot. Nutami inu tsi tsi-petenu ayatsit tutatsikon, ehnakunanitsikon, e-ishpanan tsi kitano. Uhama inu tsi tsi-ohmituakwetsi tuassimnut. Ke tsi witmatano nashkmotinut machet nu-awitsikutit. Nin nanapem e-wawitsikuya tsi kitano tsa ma kehu tsi ti-ishkuak tuassim tsishtoana. Ke ehnakunute tsi tsi-petkunen mak ke tsinanu inu tasewan tsi tsi-pet-wawitsiakwat ne shtuassimnut tsi kitano miam nenan ehnakwat nete. Mahwe ute inussi. Kone nashkamatano inut.